boinain beggúnoré, Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Duniyair uore beggúnottú aró dhoóñr jurum, héyanot, nakís ham, nizor koum loi, woton loi gobdari gorón. Aijja kessú zoruri hotá tamam Ruáingga bái boinaindór muúntu, ehón ehón Ruáinggar somajor bútore, bútore bútore soledde halotor uore. Ruáingga koume Mog loi gobdari goillé, Mog bagillé uldha goillé, Moge zulum goríbo de híyan buzóiya cót cót Ruáinggar lidar ektivis ókkol asé. Ruáingga koume nizor dórmo Islamoré cúçiyaré Kiriston won goillé, Kiriston ói zailé goi, híyan hoilé Kiriston naras óibo de híyanoré buzóiya cót cót lidar ektivis ókkol. San sujjoye no deké de Ruáinggar maiyafuaindóre Bangladecór rifuji kemor mazé NGOr ham goittó nodilé, boñl kelaibólla niyalai nodilé, NGO naras óiyaré racon nodibo de, yíanoré buzóiya sinta goróiya házar házar lidar ektivis ókkol asé. Mogor afsús, Allar hókum namani, Allar naformani gorónor mazé Allaye azab dibo de, híanoré honikké buzái nofarér. Yían Ruáingga koumor bútore foóila ducmone ben gorí felaiyé. Kessúye zodi buzáibolla sailé ítararé yó mari féler. Ruáinggar somajor bútore jeheliyot eddúr am ói giyé goi de, gibot fúnonor mazé hanor moza, cogulkuri gorónor mazé zubanor moza, ar ar zonolla ducmoni dilot rakónor mazé dilor sokun. Ehón Ruáingga koumor bútore iín am ói giyé goi. Hétolla kitabor mazé hoiyé de, uggúa golot maincóttu faiyó de dúkar zoriya doccúa bála maincór uore etemad uçí zagói. Yá yó Ruáinggar somajor bútore yían ehón am rukawot boni giyé goi. Hétolla honó uggúa maincór uottú tuáñttú etemad biccác uçí giyé goi de óile, zoldi tuñí híbattú dur ói zogói, híbaye ziyán tuáñre sáfai dibo híyan loiyaré honó ottór mazé tuáñr dilor mazé híballa foóila ziyán zaga accíl yían notákibo. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, maincóttu maincóre dure goré de diyán cise, ekkán cók ar ekkán hóuf. E diniyán cise maincóre afosor mazé dui híssat borat gorí féle, zendilla onorára Ruáinggar somajor bútore hás gorí koumor somaji halot endilla ói giyé goi. Duniyar tarikor mazé siríf uggúa Ruáingga koum, ze koumor bútore no honó tarikoré leká za, no honó tarikoré fora za. Mogor tarikor namor mazé mozaháboré fora za, akidaré fora za, nizor hóaicoré fora za. Zendilla giyói de zomanar mazé Ruáinggar murobbi ókkole fátiya foitto, futi foitto, aijja híinor asór. Zinda koumor bútore murobbi ókkole tarik foré de, febar foré de. Murda koumor bútore murobbi ókkole futi foré de, hóñ laga de. Maincór beggúnottú aró dhoóñr komzuri, córafot, mani mukles, yíanor faida akser hóraf maincé tuli fare. Zendilla ehón onorára Ruáinggar somajor bútore tuli farer. Noóile soó ek minit bafi, ehón Ruáinggar fottí ekkán hamor fisóttu honnúa zimmadar soó, zibá elekat, farat, gucthí hándanor mazé ahéri nisob takkar hóraf accíl, híba ehón Ruáingga koumor sórbara, Ruáingga koumor zimmadari gorér, lidari gorér. Hétolla hoiyé de kitabor mazé, ze maincóttu honó izzot nái, manúic íbaye ar zonoré beizzoti gorónor mazé yían fohór mehsús goré. Zendilla ehón onorára Ruáinggar somajor bútore aksoriyot héndilla ói giyé goi. Hétolla hoiyé de, onorára Ruáingga zati ettoke nobuzí, ar ettoke buzíbar kucíc nogorí, ettoke poçaleka no, ar ettoke lekíbolla foribólla kucíc nogorí, kiyólla tuáñr añár matár mazé honó demak nái. Hétolla bicí boro afsús de, 2016 9 Oktoboror mazé Ruáingga koume nizor hók ducmonottú hásil goríbolla, wotonor azadi hásil goríbolla bóliyaré foóila tariki ducmonor mukabela goijjé. Motlob, Arkanot azadir mukabela goríyaré añára jahil Ruáingga koumoré azadir buzá buzár honódin buzónot nuaibóu. Bolke zetará buzár, zetará gorér, hítara hótom ói zaibóu goi de, añára Ruáingga zatittú buzónot honódin nuaibóu. Kiyólla? Kurbani hoóde híyan zorur uánot ziya foré, ziyánor mazé kurbanir zorurot asé. Zodi zurotor mazé honíkka góror mazé serak zolaiyé de óile, andár honódin hótom ói nozaibóu goi, bolke serak hótom ói zaibóu goi de. Yá yó Arkanor azadir serak hótom ói zai faribóu de, Ruáingga koumor bútore foida óiye de jaheliyot honódin hótom nóoibou. Kiyólla dil murda ói giyé goi, kolob gulam ói giyé goi. Noóile só borkotor tamam rasta Ruáingga musolmanottú asé dé, mogor ehón kúci honnúa zibá Arkanor mazé Mog Bormá asé, hítara Ruáingga koum gurbotot foriyaré iman uijjonto hárái felér. Hétolla hoiyé dé gurbote insánoré kufirir torof nizagói. Ziyán ehón onorára Ruáinggar somajor bútore aste aste am ói zargói. Bólke muúntu hoyek bosóror bútore Ruáingga koumor wojud duniyaittú fúrai zaibógoi. Kiyólla gelde 70-80 bosór lóti Bormáye goijjé, Bormár hókumote goijjé, Ruáinggar wojud fúrai zaibólla tamam plan program ókkol. Ehón laásotor mazé aiyaré ar uggúa zat zibá Mog bagi Mog zati tará cúru goijjé. 70% uijjonto Bormáye hótom gorí diyé, ar 30% asé yíanoré. Ehón solodde hálot Arkanor mazé ziín Mog ókkolé gorér, Mog bagiye gorér, hítara fúrai felai faribóu. Kiyólla age lóti 70-80% giyé goi, ar hítara 20% íinoré zoldi hótom gorí felai faribóu. Kiyólla foroz cúri diyaré ze azab maincór uore aiyé híanoré ozifa foronor zoriya, sinta gorí hañdi hañdi sukór faní félonor zoriya honódin hótom nóoibóu. Zendilla ehónor douror mazé musolman ókkolé, hás gorí onorára Ruáingga ókkolé, ziín januar háram asé, híinoré honó ottór mazé háiye dé nái, ar zodi honíkka háiye dé óile, yá uggúare somajottú farattú uijjonto niyalai dibollá toiyar. Mogor fottí ekzone hás gorí háram hamani, háram mal ókkol, háram cis ókkol háir aksoriyot maincé. Hétolla onorára Ruáingga koumor bútore beci issá perecani, duk, ocánti, nizor jozbat zoriya nakamiyabir wojá bone dé. Zende añára onorá Ruáingga zati bicí homor mazé razi ói zaigói, ar nobáfi nosindiyaré bicí dibollá bóliyaré kucíc gorí. E diyán cis iíne Ruáingga zatiré bigaçi félaiyé. Hétolla hár woktór mazé Ruáingga koumor misál dolil manúic uinor diya zade Ruáingga koumor bútore ziíne hódottu aró bicí kurbani diyé, nizor hók uijjonto eri diyé, tuáñrar hókolla bóliyaré mehennot goijjé, ahér manúic íin nakamiyabir sáñte hótom ói zagói. Zendilla Ruáingga koumor tarikor mazé barbar wát asé 1942 lótiyaré. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, ekzone arekzonoré dúka doón, yián honódin golti noó. Dúka hoóde hían bordac gorá nozade, siríf dúka hían ekkán fáisala hísafe loiyaré dede. Motolob, dúka di baade yián goltir sáñte óiye dé, hén hoói báhana banade hían honódin sóiyi ói nofaré. Hétolla maincór perecani, duk, ocánti wotúnot cúru ó, zetúnor mazé nizor koumor bútore mukúles sáñti ókkolor sáñte munafeki gobdari gorá cúru goré. Ruáingga somajor mazé am ói giyé goi. Hétolla kitabor mazé hoiyé dé, manúic ókkolóttu solibólla tamam rasta hótom ói zailé goiyó diyán rasta baki táke. Hé diyán híin óiye dé ekkán mozahab, dórmo estemal gorón, yián baki táke, arekkán koumor ham gorá hoiyaré rasta ektiyar gorón, yián baki táke. Ehóno Ruáingga koumor somajor bútore akseriyot héndilla soledde, hás gorí muhajirin Ruáingga kemor mazé. Hétolla zetúnor mazé tuáñr sáñti, tuáñr apna, tuáñr loiyaré ducmon ói zagói, tuáñttú duré zagói, hétunor mazé tuñí buzí logói dé hítar moksód fura ói giyé goi. Ruáinggar somajor bútore ehón ekkán cis am ói giyé goi dé, fottí zonoré kritisaiz gorón, fottí zonoré noiya ilzam ókkol doón, mogor nizor barir mazé ek lofzó uijjonto fúnibolla toiyar nái. Motolob, aññí hóraf, aññí nobuzídde, golti añár, héen hoóde lofzó ibá Ruáingga koumor somajottú uçí giyé goi. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré, assalamu alaikum.